Bokajan LA constituency ang kangalong nongnam kachatang bang phu mate karbi lame ramai amai phu Hidhinath Rongpi aphan kedamtang preni phai kre pho arni ada por phai kre sira chiti maporahut karbi aron bare mateng pen mi an piponlo kedamtang preni phai kre ke thom arni ilitum ka do kawaya phan mekri meglang ning honduk nang bidekang si bangso apir thepen nang ki otekang karbi lame ramai amai phu Hidhinath Rongpi aphan preni phai kre pho arni alangli mahang ke thek bek arong hanjang langso sarlip terang arong athiria rongsi karbi aron bare mateng pen mi an piponlo Mian kipiarni hanjang langso habar rongbe rong thak ara do an lapen ki thegiding don rap chini che thek do anta chetong dun se thiri ponpia prang Karlitang Hidhinath Rongpi abangar pum hanjang langso IB pen Eastern Karbianglong College atiku pen puthot NH39 an pajui pon der PC mian piponlo Jongpon me alangli apor pe pen kache voijoya jo Karbianglong aphan isi katiku ason nang manderu Athe alang li kethe kason kachinia son kachari dunang ji do ulang la sojok Karbianglong ang kangpi ning oi ruilo kado kawi ning oi ning duk mekri meglang ahut nilitum Karbianglong life ahin pentami ning duk dunlo lapen alang li karjong chom rongmi arna makengri ke dodun long pa meje aphan hirjumi hangpilo Kache voyarnia hutpen team Karbianglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang EMs MSs lapen kaprek songa ke thege dinga tungta chetong dunsi me an kipiarni setami EM dunsing teron EM Prodip Rongpi MEC Pavitra Rongpi EM Barim Vida Singh Rongpi lapen penangan manpeng kedua bang pubang pia tungta chetong dunti Bokajan pen ananterang Karbianglong